iɛeggalen akked tseqqamut i d-iheggan leqdic-agi n ṭṭhara, ad sen-nini kulci mebruk ɣef imeḍharen-agi. Association akk-nni i iqeddcen, i yettazzalen ɣef imeɣban anda ma llan. Nettwali aṭas n twaculin i yesḍehren i warraw-nsen, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. C'est la convivialité entre familles, d ayen ad d-yernun lǧehd d lxawa gar watmaten. Ṣaḥ Remḍan-nwen, ṣaḥ lefṭur-nwen. Alors, tajmilt tameqqrant ay yuɣalen i l'association Izwaɣen n Lɛerc Lmatqa, tɣiwant n Ssuq Letniyen, i leɛreḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍen ar daki, ar tɣiwant-agi, i wakken ad neḥḍer yid-sen i tmeɣra-agi, lextana neɣ n ṭṭhara n warrac imecṭaḥ. Ad sen-iniɣ kulci mebruk, ama d imawlan-nsen, ama d imeḍharen-agi. Ncallah ar zzwaǧ-nsen, ncallah ad ferḥen s warraw-agi-nsen. Wa ad rreɣ tajmilt tameqqrant ama i l'association-agi, ama i les associations akk-nni i iqeddcen, i yettazzalen ɣef imeɣban anda ma llan. D ayen yeɛnan lxir d ameqqran deg-s. Déjà, ɛawnen imeɣban, kra n win ur nesɛi, sɛan neɣ ur sɛin ara, ṭṭfen-as xedmen ayen yelhan, imi d-jemɛen lɣaci. Jemɛen-d tuddar. Mačči ɣas Sidi Ɛli kan da i yellan, axaṭer xli yellan tuddar nniḍen deg-sen, ferḥen arrac, yeɛni, sen-sḍehren s wayen yelhan, s lferḥ ameqqran. Ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-ifk Rebbi lqewwa, imi xedmen ayen yelhan, semyagan lɣaci dagi, balak les familles, kulci, yeɛni d lxir i bɣan, ad sen-ifk Rebbi lxir. L'événement-agi nexdem ass-agi, c'est un événement important. Ad d-smektiɣ kan, nekkini d yiwen seg iɛeggalen n l'association sociale Village Izwaɣen. L'association i iqeddcen, c'est 2017 ar ass-agi. Je tiens à rappeler aussi belli que tizrigt-agi, tizrigt tis rebɛa, c'est la quatrième édition n ṭṭhara. Nxeddem daɣen leqdicat wiyaḍ, ayen kan nxeddem chaque Remḍan, nxeddem, distribuer pas mal de couffins pour les